Bon bini na otro programa di Djasabra. Awe nos ta sinta ku Jacqueline Martes, Jackie. Jackie, bon bini serka nos. Thank you. Jackie a studia sociologia y el a ex, el ba profesionalisa bo mes, Entre otro. ba specialisa bo mes den genero. Asunto di genero. Correcto. Na caminda. Na caminda, si. Y teniendo en cuenta cu mañana cu Dios kier djadomingo ta dia di mama, Mi ta kere no tin mion hende pa nos papia kuné riba e ròl di mama, e retonan ku mamanan tin den e tempu dje awor aki. I tambe nos ta bin ku tepnan mi ta kere kon pa bo ta un mihó mama. Nos ta purba. Nos ta purba. Nos ta yuda, nos ta purba. Si, esaki ta nos tema djawe. Jackie, un bia mas bon bini serka nos. Bo tambe ta mama, bo tin un reina. Si, mi tin un reina. Tin 27 aña. 27 aña bo reina tin. Danki na e invitashon, anto saludo pa bo, pa e e Mi extra vidente nan. Bo extra vidente nan. Extra vidente. Plus nos ta digital. Dus extra vidente nan. Ah, si, mi tin un reina ei. Si. 27 aña. 27 aña. Wow, ku tempu ta pasa gewoon di un manera ku bo ta keda gewoon, si, si, hopi lihe, pero Bo sa, komo mama e ta un di e kosnan òf e kos di mas bunito anto bo sa un kos manera kasi milagro bo por traha un ser humano produsí karg'el i den huntu ku otro hende si no ta bo so pero e kargamentu si ta bo so bo a karg'é bo so nuebe luna antes sali anto bo ta e kos di mas ku ta hasi bo mas felis ke ta salú ku tur eseinan anto bo ta mira ke ta bai bon ku tur nan ups and downs anto e vooral esei dus ta un kos inkreibel. Pero kiko, kiko pa abo ta ser mama? Banda ku bo a trese un ser asina bunita na mundu, kiko pa abo ta ser mama? Bo sa e na kaminda ku dekadanan i informashonnan nobo ku ta bini, bo ta kambia un tiki di idea ta kiko bo ròl ta. Paso bo por mira bo mes komo esun ku a karga ku ta trese ta via bo e yu ki ta bini na mundu, ta un ser humano ku tin un trabou di hasi den mundu aki. Anto bo tarea ta pa gui'ele ke bo para riba su pia, ke por haña tur loke ta nesesario pa e por kontribuí akila tu hasi e tarea ke el a bin hasi. Dus nan e pone asina. E ta un tiki filosófiko pero mi trabou ta pa gui'e, kri'e, gui'e, dun'e kuminda, dun'e seguridat, konfiansa den su mes, bo sa tur e kos, kuid'e. I tin, i tin un, un, un tempo ku e tarea ei ta kaba? Ai, mi ta a pensa ku un tempo ku e ta kaba, no, e ta kaba. Mi ta kere ta kaba. Mirando mi relashon ku mi mama, di felis memoria, e no ta kaba. E ta kaba nunka. E ta kaba nunka. Ku bo ke òf no, nan ke p'e kaba si, pero E no ta kaba. Mi mama tin sinku aña ke no no ta huntu ku nos mas no. Ta kòrda te na mori bisa e dia promé ke el a bai bo ta bai ke ame kos bo ta pidi òf konseho òf bo tin nan òf nan tin konseho na bo semper. Sí. Dus e tarea no ta kaba semper nan tin konseho na bo. Semper tin koi bisa bo bon i ménos bon tur esei nan nan ke guia. Dus e no ta kere ta kaba nunka te dia bo muri. Awor Jackie, bo a eduká bo yu manera e edukashon ku abo a haña serka bo mama? Bo sa, mi ta kere ku loke ta e kosnan importante, norma i balornan, dus norma ta manera di hasi kos, kiko ta bon, kiko ta malu, ta e manera ku den bo famia, den bo kultura ta mira kos bon, malu, e Reglanan di komportashon, mi ta kere nos a pasa nan over mesun kos. Balornan tambe, kiko ta e kosnan ku ta importante pa bo ta un hende honesto, respetuoso, bon kurason, loke sea. Dus tur loke nos tin komo norma i balornan, mi ta kere esei nan a traspasá. Kon di deal ku e mundu aki ka kambia, si ta un tiki diferente. So bo ta sali fe. Esaki ta ku bo mester tin e norma i balornan, loke sea ku nan ta, basta nan ta positivo, norma i balor, i for di esei bo ta sali. Pero e mundu ke a kambia den e par di tempu ku mi mes stay, de laste binti añanan aki, nos ya mef e Facebook di un manera gewoon inkreibel, ku bo no por duna e mesun guia, pasobra mi di. Of mi mama ta splika kos si, pero hopi hende ta paso mi di anto bo no ta sa, bo tin ku splika, bo tin ku bo tin ku wak kiko ta pasando pa bo komprondé, pa bo por komprondé nan, pasobra nan bida ta kompletamente diferente, nos a tin ke derecho. Sí. Nos ta tin kier riba djasabra tanta Irma bo a bai baila ku grupo ke koni pero nan bida ta komple ke koni kompletamente diferente tin internet social media tur sorti kos grabamentu di bringamentu pa fun pasobra that's what you do nan mi papia ingles un rato nan tin un un kambio un shift den loke nan norma i balornan loke ta importante pa nan loke ta konta ta hasi ku nan ta konta ku den e kuadro ei kambiante ku hopi influensia di media masha hopi influensia di media bon i hopi malu tambe bo tin ku hinka bo norma i balornan prinsipio etsetera. Anto esei ta difícil si bo no e ta e ta e ta hasi e kos tiki mas difícil si. E ta un reto. E ta un reto masha grandi mes. E ta un reto hopi grandi. Ku mi mi djis so mi ta kere un di e diferencia mi mama mi tata mi tanchinan loke sea no ta tin ku mustra mi riba e problemanan di Facebook no ta tin ku atende ku Facebook YouTube hende ta Nan mi bisa ku hendenan ku ke abusá di bo yu ta manda mensahe tra fake accounts ku tur e kone pa haña akseso na bo yu muhé, pero bo yu hòmber tambe awendia. Bo sa pa abusá di nan, pa hòrta nan, pa abusá seksualmente tur e kone. Nos no ta tin esei. Bo ta tin ku wak so manera nan ta bisa e hòmber, hende straño ei riba kaya. So ku no ta kompletamente bèrdat, so den kas hopi kos ta pasa, pero hende straño riba kaya awor aki. Telefon tur e media social ta un momento oportunidad pa un abuso tuma lugar. Correcto. Anto cos ei ta bo sa e ta si e ta un cos cu bo como hende cu ta traha sigur den e area aki di violencia domestico, violencia contra hende muhe y mucha y asunto di genero. Ku esei a bin aserka ante to un pakete hopi pisá. Hopi pisá. Hopi pisá, si. Kon, sorry, kon abo lo konsiderá bo mes, yama bo mes un bon mama? Kiko ta un bon mama? Eigenlijk no sigo puntra yu. Si, kiko pa nan ta un bon mama? Kiko, en todo kaso, kiko mi ròl ku mi mi ta trata anto tur dia ta un. Tur reto pa bo mes komo mas bo ke hasi bon pero na e reakshon di bo yu riba sierto kosnan bo ta bin bei wak e no gusta e kos pero ta esei tambe tin no pasobra sierto kosnan nan no gusta nan ta bira independiente ku tur eseinan pero abo mester komprende kiko bo ròl ta pa guia anto kon bo ta guia. Ku bo imponé no ta bai. Tin ora mi di gana imponé si. Ta faya. Bo sa kon mi grandi? Ku bo grita no ta yuda. Pero mi ta grita tambe. Anke mi no ke pero bo sa tin ora ku bo bo ta falta kon komo sierto bo ta sinti bo ménos ekipá pa deal ku sierto kosnan. Si. Si anto mi ta kere kos a bira un tiki mas difísil tambe òf nos ta rekonosiendo. Kosnan manera ADHD, brain konsentrashon, anxiety ta e palabra, ansiedat, anxiety ku tur mucha tin. Vooral despues di covid a keda nos muchanan e kos sikológiko ei, emoshonal ta inkreibel. Muchanan ta será den kas, muchanan chikitu tin tur e kos ta impaktá riba nan. Social media ta impaktá pasobra tur ta usa anxiety pa bo, tur ta usa e palabra trigger, tur ta pasobra nan sa, nan ta mir'é. I tur e kambionan di orientashon seksual ku tur e kos ei tur ta bini aserka ta kosnan ku nos mayornan ta tin ku deal kuné dje tantu i masha tiki. Dus tur e kosnan ei ta pone ku abo ta wòrdu retá konstantemente kon mi tin ku atendé ku oke? Ki mi a hasi fout okinan? Òf kon mi por hasi esaki? Bo sa kon mi ta test ku mi ta hasiendo algu bon si òf no? Ora mi yu bai pafó i kas. So den kas bo no por so nan ta nos ta pleita, nos ta diskutí tur e kos ei. Pero ora ku mi yu sali afó no hende bisa mi ey bo tin bo yu ta bon, bo yu ta e ta e ta respetuoso, e ta e ta kontribuí, e ta kiko, tur e kosnan positivo ey so mi ta bisa okay bo so we're good. Mi ta kere ku mi ta hasiendo, gran parti ta e, pero mi ta kere ku mi ta kontribuyendo positivamente. E ora ei mi por tèst, nan mi pone si esei mi ta tèst. Kon otro hende ta reakshoná, kon e ta pafó e kas, pasobra den kas tin ora bo sa, pero kon e ta pafó e kas. Segun mi esei ta un di e tèstnan ku nos tin ku wak. Segun mi e retonan ku un mama tin awor aki ta hopi mas grandi ku esunnan di nos. Sí. Sí, sigur sigur. Wak nos di e generashon aki, nos ta nèt na e rand. Ora mi tabata studiando nèt computer a bin, ta tin Facebook ainda, esei a bin un tiki despues. Bo sa ku tur e kos dus bo por a krese huntu ku esei bai un tiki, anto ainda nos ta manera bo sa por ta un tiki atras riba esei. Pero mayornan awor aki son, ami ta mayor, bo tambe ta mayor awor aki, nos yunan por tin binti piko aña. Pero nada, bo ta kaba nunka, kaba, nos tin ku sigui guia, wak tur e kos ei. Pero pa bo tin un yu chikitu awor aki, mi ta kere e tin, anto vooral si abo mes ta di e generashon ku ta den e ku tur e social media, ku tur e kosnan ku ta afektá ei, mi ta kere tin tin si e reto. E reto kon bo ta kuid'é mami yo, kon bo ta kuid'é, kon bo ta disminuí e impakto di social media riba nan. Esei ta si abo komo mayor, mama, tata, ken ta kuida, mes ta komprondé impakto di social media. Anto tin ora mi ta mira hopi hende ku yu chikitu e na rònt di mi bira duna nan telefon ku dos aña tres aña mucha tin telefon kaba nan tin tablet anto no tablet di mucha tablet anto mi ta duna i mi ta duna training tin ora anto mi ta splika esaki ta tempu mi yu tabata chikitu mi lesa Nintendo XD tabata anto e mayor ta si. Pero nos a kue computer, tin ta pone computer meme ei cas, pasobra bo sa cu bo tin cu controla kico ta pasando, entonces e mucha bo subi computer con ke, e ta haci y con, no tin telefon, tin cierto ora so anto cu tur e cosnan. Mi si e tin Nintendo, su mayornan ta sa cu Nintendo tambe DS por ehempel tin internet, e ta bay na bisiña cu e wifi. Anto tur e cosnan cu bo a kita for dje of el a haya straf, bo a kita tur e cosnan. E Nintendo tabata dun'é e ke amigo si ta Nintendo si e dias tabata tin wifi anto mayornan no tabata sa dus tin asina hopi otro manera pa nan haña akseso na informashon dus ami ta kere esei ta konta pa mayornan awor ki tambe so el a bira asina normal ami no ta duna yun ami lo no duna un chichikitu un telefon. Ku kuantu aña bo ta kere bo por duna mucha telefon? Ora ku, bo sa, ora ke por yuda su mes hopi, ke mi kosi, òf e mester un telefon di mucha pa djis bèl, pero mane lagere skol mi pakie ku mucha tin ku bèl mi. Bo ku mane no tin ku kon pasa na skol, skol ta bèl mi. Ora e bai skol sekundario ta un tiki otro. Anto tur e ta spera ke tin telefon tambe, ta esei ta e kos, ta hasi bo bida mas, bo sa, kompliká. Sigur skol sekundario, e muchanan ke mester kuminsá fe trempan train si no, tur e kosnan ku nan mester, abilidatnan ku nan mester, pero nan por hasié ku un kos ku ta na nan edat, ku no ta eksponé nan na problemanan manera hende por abusá di nan, pa nan mira kontenido ku ta muchu mas avansá pa nan. Anto ku muchanan ta bisa bo, bo papia ku nan seksualisá so nan sa tur kos. Nan mira tur kos riba internet. Sí, lo ta bon. Nos papia di dje, e kos di seksualidat ku internet ei ta gewoon inkreibel. Pasobra loke muchanan ta mira ta kosnan ku mi mes no a mira nunka. Na modo di bisa, mi no ta interesá pa mira tampoko. I nan ta haña ideanan hopi robes pasobra nan no por distinguí entre bon, malu, esaki ta propaganda pa tal, esaki ta un website di hendenan ku ta abusá, ta pone, nan no por distinguí. Dus abo komo mayor bo hasié, pero ku abo komo mayor mes no sa, no por distinguí, bo no sa kon di pone límite. Bo sa, e tur e child safety whatever nan ei, bo ta haña bo ku bo yunan ta siña, loke mi ta ta siña, ku un hende muhé den tempu moderno aki ta un hende pa gang bang, por ehèmpel. So nan mir'é riba internet. Nan wak e? Nan mir'é. Ke mucha muhé ta kere ku e manera pa e hali atenshon ta pa sali su nu sexting, bo sa, ke tipo di kos aki, pasobra asina ta haña atenshon. Ku e mucha hòmber ta kere ku e mester ta un abusador òf un hende ku ta abusá di hende muhé òf bestia òf loke sea, so bo ta mira tur eseinan pa e pa e ta konta. Korekto. Abo mester guia, pero si bo mes no sa. Nèt mi di puntra bo, bo ta kere e ora ku eigentlik mester mester e mayor, e mama ei, e mama i e tata, e mayor mester wòrdu guiá pa e sa kon e tin ku bai guia e yu. Sí. An si sigur sigur ku bo wòrdu guiá a mi a siña mi mes na kaminda ki ta Facebook e tempu mi ke sa Facebook tabata diesocho aña el a subi ku diestres aña pero ami sa delaste mi ta sa rule number one mi sa tur tur paswoord di mi yu tur kos ke ta tin Snapchat kiko ta na Facebook tur eseinan mi ta tin su mi por a drenta ora ku mi ke. Mi tin paswoord. Mi ta reserva e derecho di controla bo. Anto e greta cu den caso di mi yu, e tata etu mi amiganan tambe. Anto ora ami no controla nan, mi ta controla. Ey, nan ta pone, si tanto di tal cos, sorry, of nan mes ta comenta, ey, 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 ta kesey, bo sa con loke sea. Dus e control social ta importante. Si, netamente. Anto bo sa e control social ey, nos tempo, Esei tabata bo bisiña, bo tin control social, bo tanta aki. E muchanan awendia, esei tambe ta otro reto, Jackie. Completamente otro, completamente otro. No den tur caso, tin caso Tin caso. Pero atrobe media, loke nos ta mira di media, di social media, ta manera no tin control at all. Den mi bario ta tanchi, tio, Ku ken anto? Ho, mi ta kòrda un bia, mi ta lubid'é ku nunka mas, mi tata tabata den politika, pero mi mama tambe tabata hende pasobra e ta traha den kos. M'a kana, nos a biba den Santa Elena, m'a sali skol mel kana bai biblioteka públiko, tempu e kaminda ta na Waalbeek. Mi por splika bo ku promé ku m'a yega praktikamente, pa ora m'a yega kas bèk atardi, mi mama splika mi presis. Den otro banda una m'a para ku ken m'a papia, ora m'a krusa brug, ora m'a ta wat? Mi a siña malu pero gewoon e ta sa pasobra hendenan esei ta e control social. Nan ta vigila, nan ta wak, nan ta kuida. Semper ku un kos pasa un di e bisiñanan tanchi tionan ei tabata yuda nan mes ta korigi bo. Awor aki si un bisiña disi sa kara wak den direkshon di bo yunan ta parse, ta parse ku. Het is, bo sa kon? Ami tin as, ami tin sierto palabrashonnan ku bisiña semper ku mi yu tambe. Bisiña tin mag, tio tin mag, tanchi, bo sa tur hende tin mag no mete keme kos ei, pero nan tur ei por bisa algu i nan sa ku nan por korigí. P'esei mi amiganan ta hasié tambe si ta tin mester riba Facebook. Pero si bo no permití esei pa tin e pa e komunidat, sosiedat i famia hasi su tarea di it takes a village, di ta e komunidat ei, anto yora bo ta haña bo isolá, anto ku yu ku ta bai skol, problema na skol, abo mes ta bin dal dosente tambe. Pasobra bo no kere, ami ta kere si ku yu no mester mishi ku bo yu si. Un docente di mag dal mi yu. Nunka bo klap bo yu? Nunka bo klap bo yu? Ma klap, si. Pa mi hendenan di tur e derecho humano i i i non violencia, klaro, ma e klap. Bo komo mi no ta kere den dje si, pero anto bo ta catch bo mes, bo ta hasiele ora ku bo no, bo sinti bo ekipá ku bo no sa kiko e otro e hasi. Bo a klap, bo a zundra. E zundramentu papia duru, yes. Mi tin ku atmití ku bo a faya den esaki. Anto bo ta purba di kada be pa ku e pasa bo ta sinti bo malu anto bo no ta hasié. Dus esei nos ta. E kuestion ta kon bo ta korigí bo mes. Anto kon mi ta splik'é loke a pasa tambe. Mi ta splika e mama faya kinanan ta ta ku un ta pasobra abo pasobra esei nos gusta bisa tambe mayornan ta. Si paso ma dal bo paso ba si ta no ba dal e paso ba perde control bo no ta sa kiko e otro e hasi bo tin ku admiti esei na bo mes ta pasobra e en tin e forsa e poder di pone bo dal e saka bo fe tin ki fe balansa si pero ta abo tin e control ei anto mi ta hus'e den otro kos tambe pasobra e ta facil so una bes nos kuminsa Bisa, e yo pone mi dale, mucha ta bai skol, e ta bisa, no, e mucha, e ma dale mucha, ma bringa, e ta mesun kos nan ta bai hasi. Ma bringa ku e mucha, ta e a pone mi. El a pone mi bringa kuné. No, pa bringa kuné bo ta tin otro opshon. Anto nos mester tin otro opshon, si bo mester ta konsiente ku bo tin otro opshon, pa bo no bira òf zundra, grita i dal, pasobra tin otro opshon. Por bisa no, por duna otro tipo di sankshon, tin tur sorti kos. Anto yori, si ami ta dal pa korigí bo, bo wak mama a dal bo pasobra mama stima bo, pasobra bo ta fout, etsetera. E mucha ta bai skol tambe ta dal pasobra el a siña ku ora bo tin. Bo tin rason, bo tin mag di dal. E mucha homber ta siña, den mayoria kaso mucha homber, yo mucha muhé tambe, ku e tin mag di dal e mucha muhé pa korigié. Pasobra bo ta wak, mi ta dal bo, anto den kasonan di violensia, si, mi a dal bo, mi a korigí, pasobra pa korigí bo pasobra mi stima bo. Ta bèrdat. Stimashon ku dalmentu, ku violensia, ku sla no ta no ta kuadra. Di stimashon no tin esei. Tin frustrashon. Esei ta otro kos pero no. Si. Awor Jackie e dianan aki siman tras di lomba aki nos a tende hopi di un raport ku POC a traha over di e presensia di tata. Bo ta haña ku anke ku nos ta papiando riba e ròl di mama pero mi ta kere e e nos tin ku toka e parti ei tambe. E tata siendo den kas ehekutando su ròl lo por hasi e trabou di e mama mas fásil? Na igual. Na mi, mi ta kere ta bon pa mi djis splika algu prome ke òf òf un kebe kos ei. Den kualke sosiedat, kultura, sosiedat, manera un di nos si ke nos ta nos ta diferenshá, nos ta nos tin un divishon di tareanan di mama ku tata. I hopi bia paso e mama ta esun ku ta karga e baby, anto kesei nan ta e yu, anto nos a pone e tarea di kuida, di care, di zorg, di kuida e yunan ei i kuida kas, i kuida e kasá si e ta kasá, e partner etcetera, si e ke mama, anto anto awendia tur tempu nos muhénan na Kòrsou despues sklabitut sigui bin traha nan a traha, dus e kuestion di ah muhénan awor ki nan a bai traha ta bèrdat nos muhénan a traha semper nan ta ora paga nan drechi anto pero nan a traha semper dus nos tin e tarea reproduktivo nos yama di haña yu kuida yu kuida kas kuida kasá esun produktivo di traha trese sèn den kas i esun sosial komunitario di kuida. Tambe, nos esunnan ku bon wak kualke grupo boluntario etcetera vooral den kosnan sosial ta hende muhé. E hende hòmber su tarea prinsipal ta pa produsí, pa esun produktivo, bai traha, pone dak riba kabes, kuida den e sentido ei, proveé, anto bescherming dus físiko. I e tin un tarea sosial tambe, pero hopi bia e ta lider di, e ta den scouting, e ta coach, kiko, e tin un otro. Ora ku den e famia ei e mama su famianan ta malu, e mama tin ku bai. E yu muhé hopi bia ta esun ku tin bai kuida. Ora su kasá, su partner su famianan ta malu, si no tin ruman muhé, tin ora e ta tuma e tarea tambe, so ta kuido. E zorg, etcetera, tarea di e muhe. Dus bisando esey, anteora mi ta bay na bo kende cos no, bisando esey, kico ta importante tambe cu nos tin cuater, ami ta yama nan agente socializador, gruponan den sociedad cu ta traspasa con di pensa, norma, balor, tradicionnan cu tur e cosnan, no ta mama so, no ta tata so, Ta tur hende ku ta kuida by the way. Un by the way un shout out pa tur e mamanan ku no tin yu biológiko pero ku ta kuida nos tin masha hopi mes. E tanchinan, e bisiña, e madrina, e yaya ku ta kuida, ku ta kuida nan tambe ta mama. Anto nos ta lubida tur ora nos ta lubida riba nan pero un ta pasobra haña yu esei outomátikamente ta hasi bo un kuidadó si, un mama den sentido ei. Dus nos tin ku nos tin ku nos tin ku clear esei enton nos tin ku felisitá nan tur tur hende tur aña mi ta manda felisitashon pa tur hendenan ku a tuma e ròl di mama ei tambe si kuida ta importante. Dus agente sosialisadónan famia hende ta kuida e di dos ta skol ta siña bo rekenen lezen ku tur e kos pero tambe kita bon kita malu. E di tres ta gruponan sosial, bo ta den scout, den padvinderij, misa, tur e gruponan sosial ku bo ta den tambe na un sierto edat ta kuminsá tin influensia riba bo yu, p'esei nos ta manda nan e kos. Anto e di kuater grupo, grupo ta media sosial ku ántes no tabatin un ròl asina grandi pero awor aki fe ku na di ocho aña, shete aña, loke sea media ta un ròl demasiado grandi, hopi grandi i demasiado grandi na media. Bisando esei e konteksto ei, awor e tata. E tata no tin un tarea di yuda e mama. Un pensamentu ku nos ta lanta kuné, Ai, es ta bon, ora bo mira e tata kore ku e wig, kiko nan ta bira nos tur, ah, pasobra es ta liefde, e ta hasi, el a bira laba ta yo, es ta bon, e ta yudando. No, ta su deber pa yuda eigenlijk, positivamente mi ke bis'é. Pero e tata tin e mesun responsabilidat ku e mama. Ta mayornan. Hopi bia nos papia di mayornan, nos a papia di mama so. Mama, si. E tata tin mesun responsabilidat. Te yuda bo ta yuda e mama, ta bo yu, ta bo responsabilidat. Pero e realidat si ta ku nos ta mira komo el a yuda e mama. Si tin e sostené e mama, e tarea di yu no ta esei, no ta e so a trae yu, la karg'é si nuebe luna. Pero no ta e so a trae. No ta e so a trae. Dus e responsabilidat ta di tur dos mesun kos. Anto akinan ta unda ku nos tin ku traha riba dje paso hopi anto tin hende homber bon ku nan ta hopi ta pensa si ku pero ata mi a yuda bo mi a laba yo awe mas si bo sa e tipo di kos aki el a kambia bruki el a hasi masha bon pero mi no ta gradisi bo p'esei pasobra e ta parti di bo tarea bo responsabilidat. Claro na final bo ta gradisi pasobra wak si bo ta gradisi si e homber den cas si e ta den cas e tata ta gradisi e mama cada bes ke e mama hasi un cos ok bo sa ta keda gradisi otro pero si e mama no ta wordo gradisi pero ora ke tata hasi'e un bia anto tur henter mundo ta klap man ku yen cos bo sa e suegra ta tur hende ta contento pasobra el a cambia bruki no e ta su responsabilidad mesun cos. Pero e tareanan di kas tambe, ku òf sin yu, mesun kos. Anto nos no ta einan ainda. Esei ta un di e áreanan. Nos hende muhénan ta muriendo mas yòn, atake kurason, tur sorti, pasobra nos ta kansá. Pasobra e sosiedat mes, tur e hende sosialisadónan, ta bisa, pero yunan ta bo tarea. Un poko bo di mi kas, kabi traha, kushiná pa e hòmber tambe. So nos pone asina manera nan ta bisa bo. Anto si bo bai chines, si bo bai una ta bo por ta mal mama, mal muhe, mi sa. Esei ta tin un tempu pasobra bo no kushina na kas pa e hòmber. Bai riba e hòmber tambe por kushina tòg. Òf nos tur dos ta bai serka su mama bai kome. Ami gusta es parti ei, nos tur dos ta bai serka suegra bai kome. Bo komprende ke yunan. Pero e punto ta e tareanan ei di kas, di responsabilidat, bo por kambia si. Parti responsabilidad bo ta bisa tene mi no gusta limpia cura pero bo limpia cura mi ta laba ta yo of ora mi cushina abo ta laba bo tin cu parti tareanan mester tin un sa un balansa di anto hopi bia e balansa no tey esey ta esnan den cas awor si e tata ta pafo di cas e no tin responsabilidad directamente cu e cas e tin responsabilidad cu e yu. Esei ta enteramente un otro chapitulo atrobe. Nos tin hopi tata ku ke responsabilidat i mi tin ku bisa ku aki di hende muhé tin hende muhé hopi kompliká, hopi fafelu. Den e den kaso nan no ta ku hende mas. Of nan ta ke a yu nan so, pero nan no ke, nan no ta ku un hende mas, anto nan ta komete e fayo di traumatisá nan yu pa nan kastigá e tata. E tata ke responsabilidat, e ke e ke karga ku su yu, pero bo ta laga e ba su yu. Of bo ta yena e yu ku tur sorti kos kontra di e tata. Fout. Na final di dia e yaluzí, e whatever ku nos ta yam'el ei, e kos e úniko ku e ta hasi ta perhudiká e yu. Ora ku bo tin yu, pa ami, mi manera mi ta wak, ora bo tin yu no, tur responsabilidat primordial esei ta, bo tin ku pone bo sentimentu di yalusí, di mi gusta e hòmber, mi gusta e muhé, pone esei un banda, kiko ta bon pa e yu? Mi gusta su famianan, pero nan no ta trata e yu malu, dus mi ta hiba nan si, mi ta hiba e yu bai konosé su welanan, bai atendé. Mi tin ku laga e tata, si e no ta iresponsabel, e tata por kuida. Anto mi konosé hòmbernan, mi tin amigunan ku nan bisa no ta hasi mihó trabou ku hopi hende muhé. Nan por asta peña, pero nan ta tatanan responsabel. I i hopi hende hòmber ku ta tata responsabel, tini nan no ta haña chèns pa hasiel, tini nan no sa mes ku nan tin responsabilidat tambe tin demasiado hopi tambe. Pasobra sosiedat ta bisa nan, no ya. Bo bo ta basta bo duna sèn, anto esei mes ta difísil pasobra nan no tin trabou òf nan tin basta entrada òf nan tin mas yu, mas muhé, tur e kos ta kompliká bida. Na final di dia te yu ta sentral, e mester ta sentral pa e mama, kiko mi ta hasi pa ta responsabel i pa no traumatisá mi yu, pa e tata tambe mesun kos. Dus asina, asina mi ta wak, e ta hopi mas difícil den realidad, pero ta asina m'a purba di hacié tambe cu cu mi yu. E un caminda mi di cu e tata, so nos no ta hunto pero nos ta bon. Di acuerdo joke, mi yu di el a gradua na SBO, nos a bai, enton nos no ta hunto pero nos ta bon, ami cu e tata. E di ku boso a stòp. Di ke a pasa? Si tur nan ke sa ku boso ta un, boso ta muchu bon ku otro. Pero e kos ei ta un, e ta un reto, ta un desishon ku nos a tuma ku nos ta bai keda bon ku otro pa motibu di yu. Anto nos ta gusta otro tambe. Ku bo ta traha yu ku hende no ta pasobra bo ta gusta hende òf stima hende òf algu. No lubida e parti ei. Anterior esei ta un bon base, dus nos tin un bon komunikashon, ora mi tin ku zundré mi ta zundré, mi tin bis'é loke mi tin bis'é, pero nos ta bon. Bo komprendé? Pasobra e ta bon pa e yu tambe. Sí. Awor bo ta kompartí si mi bisa bo e pensamentu aki, mi ta mama i tata? Ah, sí. Mi ta kòrda mi tin un amiga tabata manda, tambe tabata hopi hende, hopi muhé soltera. Pa desishon, dus mamanan soltero, pa desishonnan, kosnan ku a pasa den bida si òf no. Pero in ieder geval, tur dia di tata e tabata manda kos asi pa tur e mamanan ku ta tata tambe. I mi ta komprondé e frustrashon ku doló ku ta bin ku hopi muhé ta bisa e koki. Mi no ta kere ku. Bo por remplasá e tareanan di tata direktamente komo tin kos ku bo yu hòmber ta hasi ku hende hòmber tin ku siña sierto ròlnan ku kosnan di hasi òf nò. Bo yu muhé mesun kos, e mester tin un role model pa e por wak oke asina un hòmber mester ta pa aki ratu e bo sa ora e tambe tin ku kis. Pero Loke si mi ta kere ku hopi demasiado mayor mama tin ku hasi a ta tuma e responsabilidatnan di tata di kuida di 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 protehá di hasi tur esei tur e amor ta e mama esei si anto dor esei mi ta kere nan ta bisa ku bo tin ròl di mama i tata pasobra ta bo so e yu ki tin dus bo ta mama i tata den e sentido ei pero tin kosnan ku te tata tin ku siña. Awor, sorry, awor mi ta, awor mi ta kòrda ku nos a sigui papia ku bo a puntra mi over di e, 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 e bo a menshoná e studio ku di E rapòrt, UOC. sí. E rapòrt di UOC over di e ta trata ousensia di tata. Sí. Anto ki kon esaki ta afektá, influensia e tin riba muchanan? Yes, klaro ku sí. Si bo no tin un relashon, e ta si bo no tin un relashon ku bo tata, so bo por tin tata den kas anto ta un desaster. Pero bo por tin un tata pafó e kas ku ta tremendo. Masha bon. Si. Dus bo no mester ta den kas pa bo ta un bon, ami ta kere anto, pa ta un bon tata, un bon ehèmpel. Pero atrobe nos bai bèk na e agentenan sosialisadó. Tin otro gruponan den sosiedat ku por yena e ròl ei di tata ku si e tata no t'ei, un tio, padrino, bo ruman hòmber. Tawela, hopi bia ta tawelanan ta tuma e ròl di tata, e pa ta role models. Ami tin, vooral esei, mi tata murió hopi, pero mi tawela, parti tata, mama, e mi ta mira, desde hopi aña, hopi aña, mas na grandi ke mi a realisá ku mi ta kara buska un hòmber den e malchi di dje. Osea, hòmber ku por hasi tur kos, ku ke, mi ke ke ni un, bo por kambia ni un tayer di mi mes, ni un tayer, mi mes por kambia tayer, pasobra mi mama siña mi, nos ta hasi tur e kos di nos mes. Antes esaki tabata tabata muhé super sufisiente, antes bo ta topa un traha, mi tin ku siña kon e kambia tayer. Ami tin ku siña, wak e koi e lus ei mi nos bira dje asina aki òf kambia. Dus mi a realisá ku mi ta buskando. Inkonsente un hòmber ku ta reflehá mi tawela. Tawela. Sí. Pasobra esei ta e role model ku mi ta tin na e momento ei ku mi ta bisa esei ta mi role model. Dus esei mi ta kana buska. Anto mi ta kere ku hopi hende muhé i yu hòmber ta kana buska. Anto bo mes di un manera òf otro zòrg pa nan tin role models. Sea di coach di un team ke ta den e famianan di bo padrino, pasobra e padrino ta importante, bo tin kis bon pa bo tin role models ku bo yu un e e ku nan tin e modelo ei, e ròl ei, e hende ku por duna remplasá e tarea ei di tata. Si e tata ta su tata tin ora tata no ta ei pasobra el a muri. Tata no t'ei pasobra e ta iresponsabel, tata no t'ei pasobra mama a sufriendo. Tin diferente motibu pakiko tata no t'ei, pero semper por tin un manera. Un pa Sí. pa remplasá E ta hasi e figura ei. Sí. Awor Jackie, pa nos klausurá e programa, a bisa for di prinsipio ku nos ke tin un par di tip pa nos. Kon pa ta un bon mama? Kon pa pa bo sa pa pa. Bo manera pa bisa den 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 nos kòmbersashon ku ora un hende bisa bo e e ò mucha ta mucha ta bon mucha, mucha ta mucha ta kariñoso, bon manera. Kon kon nos por logra esei den e tempu di awor aki? Nen por distingui pa no pa no pa e mayornan pero mamanan no kere tin ora no bo ta hasi bo bèst bo hasi tur kos. Pero kòrda ke e yu ei ta un ser humano ku tin su mesun e parti sikológiko, e ta bin ku yen kos di dje mes kaba programá ei pa keme kos. Entonces bo por hasi bo bèst ku yu. Kuando bo ke anto kos por bai robes. Pero mi ta kere si ku mayoria mucha ku bo tin ku tin un bon base, ku no tin un problema sikológiko muy grandi, ta yega un kaminda nan por varia, kita, anto nan ta bin bèk. Anto kier kita? Norma i balor mester tin prinsipio semper. Mi ta kere bo mester tin esaki por esaki ta e reglanan di nos kas. Do mester ta koku ta prohibí so, pero bisa den nos kas nos ta respetá otro, nos ta kiko bo loke sea. Dependé na edat kiko ni mester tin regla pa loke asina asina mira dus pa rondoná bo mes i bo yunan di hendenan ku bo ke ku por ta role models. Pasobra ora ku bo bira bo kara. Anto ku bo no tei, manera mi amiganan ta hasi, hey Ayana, ta ke koko bo a pone riba? Bo sa kon e tin kòntròl sosial, esei ta importante i asept'é tambe. Kiko mas mi por bisa? Ta kona ku e tur reto, tur dia bo tin ku traha riba ta, mi no ta bisa ku mi ta bon mama, mi ta traha tur dia riba dje si. E pa loke ta trata esaki ta un área ku nos e ko'i social media shownan. Eduká bo mes i chèk bo yunan. Komuniká ku bo yunan. Mi palabrashonnan, mi por bisa kiko a masi. Ta tin videonan ta bini, tur sorti kos ta bin. Mi no ta paga televishon si mi bon por wak e koi. Mi ta siña el kiko si, kiko no. Mi ta siña, mi ta yuda analisá huntu kuné. Dikon e mucha muhénan mester sunu asina? Motorcycle, mucha muhénan den short. Anto mi ta sin helmet, anto mi ta ora e ta chikitu. Pero dikon e mucha muhé mester ta riba nan bisti asina? Bo sa, bo ta pone, bo bo ta kuminsá pone pensa ku mi ta sinti bo sa kon e no ta un bon, e ta peligroso, e ta kiko ta bolbe tòg. Dus mi ta kombersá kuné, komuniká kuné i pone hinka e e pensamentu krítiko riba kos. No aseptá esei ta ròl di muhé, esei ta ròl di hòmber, esei ta, no. Kuminsá pensa, e por ta krítiko riba cartoons. Pero dikon semper hende muhé mester laba paña? Mi ta djis bisa un kos. Bo sa kon? Bo ta hasi e krítiko. Anto mi no ta paga e televishon, mi no ta kiko, nos ta wak video. Ei un kaminda si ku ti sitio sierto music videos nan ta drenta, 50 Cent ta drenta mi kas, R. Kelly awor ki sigur ku no, pero esei ta hende grandi kaba. Bo sa e tipo di kosnan dimas ei no ta drenta mi kas. Mi ta bisa e dikon tambe. E videonan ei ta degenerá, humiyá hende muhé, nan ta keme kos, promové violensia, asina. Dus bo tin ku hasi esei konstantemente tambe. E ta un full time bintikuater ora job. Pero hopi komunikashon, hopi kariño, mester duna amor si. E amor ta importante. Anto amor tur hende tin una manera diferente di hasi el, pero e amor, kariño, konfiansa krea komunikashon ku bo yu. Asta ora nos nos pleita nos tin komunikashon. Te yega bek nos tin komunikashon. Sorry, mester por bisa sorry, mi ta fout. Of mas e koke a pasa pasobra ta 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 kos pero la nos bo komo manera abo tambe komo a mayornan no ta perfecto leu f'esei pero nos ta hasi nos best nos ta hasi nos best. Jackie mi ta desea bo un dushi dia di mama mañan ku nan lo malkria bo i si nan no malkria bo mes ta malkria bo mes. Mi mes ta malkria mi mes no mi ta mi ta bo wak. Bo sa puchi ta kita? Si, si, sigur, sigur. Si, no pasa un dushi dia di mama mañan. Danki. I na nos cena na cas tambe pasa un dushi dia di mama mañan. Hasi cosnan leuk. E no mester mañan so, tur dia, sa bisa tur dia dia di mama. Cuida bo mes. Cuida bo mes. Pa bo por cuida bo yu. Pa bo cuida bo yu, sigur, sigur. Anto cuida nan sigur. I cuida nan. Yu ta dushi i manera Jackie tambe bisa, no ta necesariamente bo mester a produci e yu ei pa bo ta mama. Paso bo tin un hende ku no tin yu tambe ta mama. Por ta mama. E kuido, e kuido, e kuido ku e ta duna. Pasa dushi dia di mama mañan i te otro siman ku Dios ke.